Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. September ni 9 tlawngkai ni hnih zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Tamu peng ah nunau pawl training an kaiter. Butalin peng ah ralhrang 33 an thi. Ralhrang kut hnuai BGF Colonel Saw Chit Tu kaihhruaimi KNA cu ramleng suamhmang pawlkom an si tiin USA in an phuang. Ṭilin peng ah ralhrang pathum an thi. Phakan peng do awknak ah Kawl ralhrang 100 lenglo an thi zo ih hriamhma ngah 100 lenglo an um. Nyaungpin kung do awknak ah ralhrang 20 lenglo an thi. CNA parah an lungawi lo timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Ralhrang in Tamu peng ah nunau pawl training an kaiter. Sakai ramṭhen Tamu peng Minta khua ah ralkap kawngsil in nunau pawl ralkap training an kaiter, tiah khuami pawl in an sim. September ni 1 ihsi thokin Minta Biusawṭhi pawl ih nupi pawl le khuasungmi nunau pawl cu ralkap kawngsil in lo thei loin ralkap training an kaiter. Ralkap kawngsil cun khuatlang kilhimnak dingah an ti. Ni ruk sun ah khan meithal kah an zir ih minung khal an tam zet. Training kaitu pawl cu ralkap kawngsil in khuatlang kilhimtu nan si ding an ti ih nunau Biusawṭhi hotu Daw Ngun Ci in a kaihruai ih minung 30 lenglo training an kai, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Butalin peng ah ralhrang 33 an thi. Sakai ramṭhen Butalin peng sung hmunram nor ih lut Kawl ralhrang le penguk zung an donak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin 33 an thi ih meithal zun hnih an long ngah, tiah Butalin peng sung PDF hotu Cuat Kali in a sim. August ni 20 ihsin September ni 8 tiang nitlak saklam ralhrang hmunpi ihsin Butalin peng sung hmunram nor ih lut Kawl ralhrang le tualsung hriamkai pawl ni 20 sung rori nasa ten an kap aw. August ni 20, ni 26 le ni 30 ni khat ah khan Kantit khua, Pepit Taw khua, Kanta khua, Phungkitlawng le Kungta khua kiangkap pawl ah an kap aw ih Kawl ralhrang lam ihsin minung tampi an thi. Cutivek thotho in August ni 23 le ni 24 ah khan Butalin peng penguk zung khal mipi ralkap pawl in drone in bom an thlak ih Kawl ralhrang pawl thi le hriamtuar an um. September ni 3 le ni 8 khalah Suiṭawng khua Phungkitlawng kiang le Uka Minti Dasi dawr kiangah nasa ten an kap aw sal. Hi do awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin minung 33 an thi ih minung 20 lenglo in hriamhma an tuar. Kawl ralhrang kut sung ihsin MA1 meithal zun khat, MA11 meithal zun khat, cerek pawl le ralkap thilri pawl ṭhahnem zet an long ngah. Kawl ralhrang pawl cu September ni 8 ni ah nitlak saklam ralhrang hmunpi ah dung an sip sal, tiah PDF hotupa in a sim. Ralhrang kut hnuai BGF Colonel Saw Chit Tu kaihhruaimi KNA cu ramleng suamhmang pawlkom an si, tiin USA in an phuang. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap kawngsil hnuai ih Colonel Saw Chit Tu kaihhruaimi KNA timi pawl cu dokaltu ralkap pawl an si ih ramleng suamhmang pawlkom an si, tiah US ramleng tlangbawi Marco Rubio cun a phuang. Tuihni ah USA cun Cambodia le Myanmar ram ih online mibumnak center pawl hremnak an ron pe ih himi online mibumnak hnaṭuan pawl hi America mi pawl khal in an tuar phah a si. 2024 kum sungah online mibumnak pawl ruangah USA in a mal bik dollar billion 10 an sung, tiah USA cun an sim. USA cun tuihni ah online mibumnak hmunpi pakhat a simi Karen ramkulh Myawaddy peng sung ih umhmun khuar KNA pawl ih kilhimmi Suikukku hmunram thawn pehpar awknak neitu target pakua cu hremnak an ron pek. KNA timi pawl cu online mibumnak hnaṭuan le lo thei lo ih hnaṭuan mifialtu ramleng suamhmang pawlkom an si, tiah USA cun an tarlang. USA in tuihni an ron hremmi minung pathum cu KNA hotu Colonel Saw Chit Tu ih milai Saw Tin Wun, Saw Min Min U le CG Jiang pawl an si. Cun hremnak an pekmi company paruk pawl cu Myanmar Yathai International Holding Group, Chitlin Myai Tatthu Tuphaw Yi Hne Semhmu Company, Chitlin Myai Toyota Company, Chitlin Myai Company, Suimi Tawng Yin Semhmu Hne Kungthuk Lungngan Company, Yathai International Holding Group Limited pawl an si. USA cun tuikum May thla sung khalah khan BGF KNA hotu Colonel Saw Chit Tu, A fapa Saw Thu Emu le Saw Chit Chit pawl khal hremnak an rak pe zo. Ṭhilin peng ah ralhrang pathum an thi. Makui ramṭhen Kankaw pengkulh Ṭhilin peng sung ih umhmun khuar Kawl ralhrang pawl cu Yaw ralkap pawl in a thupten an va kap ih minung pathum an kap that, tiah YDF in mipi an theihter. September ni 8 zinglam nazi 7 hrawngah Ṭhilin peng Ṭhampin Kung khua ah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang mipum 80 rual cu Yaw ralkap pawl in a thupten an va kap. Hi do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung pathum an kap that nain ralthuam an long ngah lo. YDF paralṭha pawl khal mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei thluh sal, tiah an tarlang. Ralkap kawngsil in hmunram control thei dingin Ṭhilin peng sungah tu le tu hmunram an nor rero nain khuapi sung lawng an cia neh thei. Ralhrang le Pyusawhti cawhrawi mipum 400 hrawng umhmun an khuarnak Ṭhilin khuapi sung siar lo hmun dang hmuahhmuah cu tualsung hriamkai pawl in an cia neh thluh zo. Ralkap kawngsil in kan dung September ni 5 ah khan Ṭhilin khuapi sungah vanzam in ralthuam le rahsin pawl an silkhau bet, tiah YDF cun an sim. Phakan peng do awknak ah Kawl ralhrang 100 lenglo an thi zo ih hriamhma ngah 100 lenglo an um. Kachin ramkulh Phakan peng ah Kawl ralhrang le KIA, KPDF ṭangrual pawl karlak do awknak pawl ah Kawl ralhrang lam ihsin minung 100 lenglo an thi zo ih hriamhma ngah minung 100 lenglo an um. Curuangah ralkap kawngsil in minung an silkhah bet ih do awknak sosang vivo lai ding, tiah KIA thuphuangtu Colonel Nawbu in a sim. July thla le August thla ah khan ralkap 1000 lenglo Phakan khuapi an thleng ih KIA, KPDF ṭangrual pawl thawn kap aw ciamco an si. KIA hmunram lakkir sal an tum ruangah do awknak sosang a si ih Kawl ralhrang lam ihsin thi le hriamtuar an tam tuk zo. Hiti vekin mithi le hriamhma ngah an tam tuk ruangah minung an silkhah aw bet ih do awknak sosang vivo lai ding, tiah Colonel Nawbu cun a sim. Phakan rawn pantu Kawl ralhrang pawl cu Mukong hrambun Sakakha 3 ih hmunram nor ralhrang pawl, saklam ralhrang hmunpi ih ralhrang ṭhenkhat le Pyithu Sit pawl an si. Cu ralhrang pawl cu Phakan Biuha, Lungkhin, Hmawanli, Hmawanci, Hmawmawngsian, Ahmaipung, Ṭawngpiu, Siarawkha, Mawṭawng, Sancuai le Yuma khua ti pawl ah ṭanhmun an rung khuar ih kap hnih do awknak um vekin bom puah khal in an rak do, tiah khuasungmi pawl cun an sim. September ni 7 zan, zan khat sung lawngah Kawl ralhrang in hriamhreipi vei 100 lenglo an rak kap ih September ni 8 zan khalah Phakan Biuha ihsin ralthuampi catlawn an rak kap, tiah thuthang hram in a sim. Ralkap kawngsil hin mipi umnak hmuibat in hriamhreipi an kap hrim ih kan ralrin tuk a ṭul. Kap hnih do awknak hnakin hriamhreipi an kah hrimnak ruangah mipi in an tuar tuk. Hriamhreipi an kah hrimnak hi mipi in kan ralrin tuk rori a ṭul. September ni 8 zan khalah ralhrang kahmi hriamhreipi in inn pakhat a ngah ih minung pasarih in hriamhma an tuar. Curuangah do awknak suah ve tein hmun himnak ah kan rel thluh ding. Hmunram nor ralhrang pawl an ra thlen a si khalle zohman pawl leng suak in kan rak zoh lo ding. Kan rak zoh ih ralhrang pawl in in hmuh a si le mi an kap that hluahhlo, tiah Colonel Nawbu cun a sim. Ngiangkung do awknak ah ralhrang 20 lenglo an thi. Kachin ramkulh Phakan peng Siayawkha khuakiang Ngiangkung ah Kawl ralhrang le KIA ṭangrual pawl an kap aw ih Kawl ralhrang lam ihsin minung 20 lenglo an thi. An ruang pawl khal an dir aw cawk lo, tiah KIA ralbawi pakhat in a sim. Tuihni September ni 9 zinglam ihsi khan Phakan peng Siayawkha khua Ngiangpin Kung Heilan Siayawkha le Hmiophiu karlak ih lilawn hnuai ah Kawl ralhrang 30 lenglo an thleng ih KIA ṭangrual pawl in an rak nuai ciamco. Kawl ralhrang lam ihsin minung 20 lenglo an thi ih minung 10 hrawng lawng dung an sip thei. An ruang pawl khal an dir aw cawk lo. Curuangah vanzam kah bomnak le hriamhreipi hmangin ruanglak an tum nain tutiang an la thei hrih cuang lo. Ralkap kawngsil cun vanzam le hriamhreipi an hmang rero nain Pathian kutcak lamhruainak thawngin kan nau le zaten an him thluh. Lilawn ih an rat ding kan rak bawh cia ih an ra thlen veten kan rak nuai ciamco hngal. Tutiang kan kap aw lai, tiah KIA ralbawi cun a sim. CNA parah an lungawi lo. Sakai ramṭhen Kali Kabaw lam ih um CNA le a rualpi pawl in ral an do ṭuakṭak caan a um ṭheu. Cuvek tikcu caan ah ralkap bu dang an thupek hnuai ih um ve lo pawl cu an hnen ih ral do ve an siang lo. Nannih cu hnam ralkap nan si, Chin ralkap nan si lo, tiah an rak hnong ti si. An thupek One Command hnuai um ve lo mipi ralkap pawl cu anmah ten ral an do ih nasa ten Kawl ralhrang an va nor ṭheu. Cuvek tikcu caan ih sakhan an lak ngah asile hminṭhatnak hmuahhmuah rak la thluhtu hi CNA an si lala. An media le online ih fundraising an tuahnak ah CNA ih sakhan lak vekin an au puangpau ṭheu. Zuke kan tarlangmi khi tetti a si. Hivek thuhla hi minung sangai a simi hrangah cun ningzakza a si ruangah ngaingam ding ci khal a si lo. Kan unau Mizo ralbawi pakhat a simi Pu LR Puia cun himi hi fihnungza bumawknak a si tiah a let hai. Ralbawi Pu LR Puia te ralkap bu hi ral an do tikah CB siseh, CC siseh an sawm dah lo thu khal a rel tel cih. Nanmai sung buainak ah in hnuk lut ve hlah uh, daiten ral do niangno men uh, tiah Pu LR Puia cun a ngan. Himi hi kan dung September ni 4 ih Namunta khua mipi ralkap ṭangkhawm pawl in an lak ngah ṭum ih thil thlengmi a si. CNA media cun CC le an ṭuanpi pawl in Tamu peng Namunta khua cu an nam ih September ni 4 ah khan Chinland Council ralkap le an ṭuanpi pawl in an la fel ngah thei tiin hminṭhatnak hmuahhmuah an hui thluh ruangih a hrinsuahmi a si. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.